Cinampe, iya namate sanre, tappa engka generasinna. Nasaiki ya lette. Ya mega, Pak, mega tau pakarajai sanre, de topa namarejji jamanna, ijempu. Yang terarewa. Iya Pu Imang talipongi mi, barasanji Pu Imang. Ngerang ya. Sisenna terlambat sitengah jang, de napaja inoko. Mana kemako imattangana, de patalipongi nappa engka maliwasa di tema cekke jaga. Wuh, inoko. Iya ko sanre terlambat sijang, de ninoko, Pak, mito malasa. Makko aga? Makko. Yolli Pu Imang mabbarasanji kenri patudang. Okko wirina renringe. Iya ko sanro yolli mabbaca doa, matteru tama kemarae. Makko aga, Bu? Makko a. Aja tasaka. Nalawissang, lumpigau. Jadi masalah memang iye. Pu Imang yolli, patudang ko wirina renringe, ko sanroe matteru tama kamara, ko topi ese na ranjange. Pu Imang mabbaca doa tellu mi baki noloi, baca doa salama, baca doa wariala, posi bola. Iya ko sanroe lima, baca doa manuru, baca doa anak wali, engka maneng. Tamo ko ri laleng tudang, aga nabaca Pu Imang, salawa, Fatihah lokko Nabitta, Fatihah lokko mate, Qul Huwallahu akkatellu, Qul A'udzu Birabbil Falaq akkatellu, Qul A'udzu Birabbin Nas akkatellu, Alif Lam Mim, gangka Ummul Muflihun, ayat kursi tambah dua ayat sesudahnya, lillahi ma fis samawati, Allahumma anta salam, nappa natutu Fatihah, 11 nabaca Pu Imang. Iya ko sanroe aga nabaca, lalabami tu matanna. Degaga nabaca. Degaga, aga pe nabaca. Iyana terakhir matu pura manna tebba ulunna lokae, napatuni dupana, nappa kada walo lo takkola pasoro. Nah, selesai. Degaga. Ih. Makkuamiro. Tappa iyaro nakkutanang, esso aga esso, essoni nasaba lo kega nagae? Sipoaga nagae? Iyaji watanna idi ustaz e maccarama, mabbusa timu e, pake mic, de nangkalingai, pakeni aya. De nangkalingai, iya ko sanroe mabbici na mana nangkalingai. Makanya sara, ala dupa. Oh, lari masuk. Dupa, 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 depa, oh, iya mana. Tapi de tona ko mero kampungku makkohe, de to gaga ko de gaga. Insyaallah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Nashhadu Rabbana annaka antallahu la ilaha illa anta, ba'asta Muhammadar rasula basyiran wa nadhira. Qauluhul fasl wa hukmul adl wa sunnatihir rusyd wa huwa bil mu'minina raufur rahim. Fa salli Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wattiba wa rasula. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir. Faqad qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Sadaqallahul azim. Yang saya hormati dan saya muliakan para alim ulama, tokoh masyarakat, wabil khusus kepada Bapak yang mewakili Bapak Kapolsek yang sempat hadir bersama kita, seluruh tamu undangan, ibu-ibu majelis taklim, dan terkhusus juga kepada seluruh dewan pengurus masjid beserta seluruh jajarannya, ada yang dari pemerintah desa dan seluruh tamu undangan tanpa terkecuali, dan juga terkhusus kepada sahabat kami yang membacakan ayat suci Al-Quran. Semoga senantiasa diberikan hidayah, taufik, dan maunah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah wa syukrillah, wa la haula wa la quwwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Tosukkuru maraja nasaba Engkaki hadere maddeppungeng ri lalenna iya onrong mabbarakae adalah suasana yang mungkin agak berat, kecuali orang-orang yang diberi hidayah dan taufik. Nasaba iya wettuewe sitongenna wettu tinro. Makanya cedde bawang salana, matinroi tauwe. Karena memang suasana seperti inilah yang memang dianjurkan oleh Nabi untuk kita manfaatkan istirahat pada siang hari seperti sesudah sholat duhur. Sebab engka tu wettu natteang Nabitta yonroi matinro. Tapi kalaupun dalam keadaan terpaksa harus tidur, maka kita harus memperbaiki doa. Termasuk larangan tidur itu adalah sesudah asar sampai isya. Itu dilarang untuk digunakan tidur. Sesudah sholat subuh itu juga dilarang sampai masuknya waktu duha. Bahkan ada ulama yang melarang kita gunakan tidur penghujung tahajud sampai sebelum masuknya subuh. Tapi Nabi nanti tidur sesudah sholat sunat fajar. Tidur sejenak, hanya membaringkan badan untuk istirahat. Nah, rimakkuannanaro, aga hikmahna, Bapak Ibu sekalian? Salah satu hikmah magina yatteangngi matinroi munrinna assara'e lettu issa, karena di situ ada penyakit yang rawan masuk dan kita dianjurkan membaca doanya. Engka tellu lasa, yang pertama adalah stroke, yang kedua adalah kanker, kemudian yang ketiga adalah penyakit gila yang dibawa oleh salah satu makhluk yang disebut dengan rihil ahmar, angin merah. Iyanatu ampai nasuroki Nabitta bacai, ko to melo matinro, "Allahumma inni a'udzubika minar rihil ahmari, waddamil aswadi, wadda'il akbari." Supaya de nakenna iyaro tellue lasa. Memang Nabi berwasiat, "Yati fi akhir zamani min ummati," nanti di akhir zaman umatku akan terkena penyakit ini. Jadi, aja tamaselek kalau di akhir zaman banyak orang yang kena stroke ringan, kanker, dan juga penyakit gila, karena memang itu waktunya. Makanya, isuroki ko Nabitta millau doang supaya tidak terhindar. Iyaro paddoangeng nappagguruangeng langsung malaikat Jibril. Makkedai malaikat Jibril napodangi Nabitta, "Siapa yang membaca ya Muhammad dari kalangan umatmu, maka dia tidak akan tertimpa tiga penyakit itu hingga dia meninggal." Jancinna memang to tu. Ya, makanya dianjurkan untuk dibaca. Ya, tame matinro, tabacai. Nah, itu penting. Sininna tama-tamana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engka hadir. Ini adalah peringatan Isra dan Mi'raj Nabi Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sitongenna peristiwa Isra dan Mi'raj, kalau kita mau bicarakan dengan pendekatan sains, maka hari ini sudah terbukti. Ulama sekarang berlomba-lomba mengkaji yang concern dalam ilmu pengetahuan, nakajiwi peristiwa-peristiwa yang termasuk mukjizat Rasulullah, banyak yang dikaji para ulama, dan itu terbukti. Makanya orang Eropa sekarang berlomba-lomba masuk Islam. Beberapa bulan yang lalu saya dapat informasi dari dosen langsung bahwa dia baru-baru dari Amerika, salah satu daerah yang kurang lebih 3.000 penduduknya, itu hanya satu hari dia bersyahadat. Dan gereja itu diganti menjadi masjid. Tapi jarang diviralkan sebenarnya, karena ada gerakan yang memang betul-betul ingin merusak Islam. Rimakkuannanaro secara ilmiah, peristiwa-peristiwa naalamia Nabitta, tapi memang Isra dan Mi'raj adalah satu peristiwa yang sangat unik. Magina unik? Karena membandingkan antara kepercayaan, keyakinan, keimanan dengan sains. Ipake akkalengnge dan seluruh. Makanya salat itu, iyaro natarimai Nabitta wettunna lao mammeraja, sudah dikaji juga sampai hari ini. Tidak pernah berhenti para ilmuwan mengkaji. Bahkan ilmu yang terbaru ditemukan akhir 2018, akhir 2017, memasuki 2018 adalah ilmu neuroscience, dan itu sekarang dikembangkan. Magai nasaba iyaro sellengnge makkokkoe de napada tau panritae riolo ipagguru. Iya ko ipaggurui sami'na wa ata'na. Iya nisuro massempajang, isuro massikkiri, yaleng amalan, langsung diamalkan. Iya na monrie, toli engka pakkutana mubba, maga iro? Aga gunana? Aga manfaatna? Toli iyaro, nasaba dia sudah lebih banyak fokus ke dunia. Sampai-sampai namo sempajangnge engka maneng pagunana ko lino nappa melo jamai. Sehingga caramae makkokkoe agak lari kepada materialistis. Dakwah, zikir, amalan, lari lokko maneng iro. Nasaba magai kebutuhanna masyarakae. Iyapa namelo jamai ko engka kaitanna siba linona. Bettuanganna iyana de gaga, ai bakitanga jamai. Isuro massempajang sunna duha de namelo, sisenna ipoda makkeda de nakasiasi tu tae namate ko madduha, inappa najama. Ate podaeng kada iya ko melo ko sogi, assempajang sunna duha ko patanrekang, nappa najama. Tapi ipodangi makkeda lebih matanre pahalana daripada ibadah haji dan umrah satu kali di hari kemudian, de najamai. Nasimonri pi iyatu. Kenapa? Karena lebih banyak sekarang ibadah lebih ditimbang keduniawian dibanding akhirat. Makkiro. Jadi, idi napaddakwah tergeser to lokkoro. Tapi sebenarnya yang paling utama adalah diseimbangkan. Nasaba iya memang to sempajangnge lino akhirat nonroi ilolongeng. Iyami ko pahalana, dega ko lino tu. Makkedami gurutta, bonus mi ko lino. Iya ko engka iyalekko, bonus mi tu. Kecuali berupa sadaka, bisa memang langsung dibalas. Nah, iya to wita masalah makkokkoe, passidakkae mulai juga disulap untuk menjadi sogokan tersembunyi. Nah, iya pernah lomba-lomba massidakka ko meloi pemilihan caleg. Ini juga jadi masalah. Jadi makkomoro matu disetting, disetting. Iyanatu nakkeda Syekh Ibnu Athaillah, hawa nafsu itu sebenarnya mempengaruhi kita dalam masalah ibadah, ketaatan, dan juga dalam masalah dosa. Jaji, iyatu napessue ka tellu musuta to. Yang pertama lino, dunia. Yang kedua adalah hawa nafsu. Kemudian yang ketiga adalah setan. Iya setangnge magampa-gampa mo cedde, iyami napessue karena dia bisa masuk dalam ibadah. Kega yaseng, iyami naraji silaturahmi nasaba melo ipemilihang. Termasuk itu silaturahmi terbungkus dengan hawa nafsu. Ibahaya. Naiya makkero tersembunyi. Makanya dalam ibadah perlu tokki matika. Maka yang harus ditata hadis yang pertama itu memang dari hadis Bukhari, nomor 1, "Innamal a'malu binniyat, wa innama likulli imri'in ma nawa." Nasaba okkomi mattiro monro passumpunna sininna ibadah. Iyana masalah niae, masalah mana lo monri. Iyana makanja niae, insya Allah madeceng lo monri. Jaji untuk ibadah, okkui monro pammulanna. Tapi iya ko laikaji lebih dalam, masuk dalam kaidah-kaidah tasawuf, marejjinni, makurang tau salama. Iyampai ko to magguru na adab-adab. Ai. Maderri ka iya pa takkajenna ko nabahas si gurutta Kiai Khalid tentang masalah ibadah. Maderri ka makkeda engka moga jeppe pakkasiwiang lettu ko makkuye. Tapi iya ko fikih, Bu, manyameng. Belajar fikih itu enak. Yang penting ditahu tata cara pelaksanaannya. Rokon-rokonna to, syarat-syaratna, ketentuanna, kemudian waktu pelaksanaannya dan kedudukannya. Selesai. Ko fikih, tapi ko tasawuf tidak. Iro makaraji. Iyanatu nengka maneng syarat napake, kalau adab nasaba tasawuf itu yang makruh dianggap haram. Ya, jadi degaga bedana makerroe siba harangnge, yang jelasnya segala sesuatu yang tidak bagus adabnya berarti itu sudah tidak boleh. Jangan tingkat-tingkatkan naseng, aja mupatingkat-tingkat. Jadi ko magguruki fikih manyameng memang. Tapi kapan lari ke tasawuf, mamula ditebaki tangnga. Karena berat. Tapi rata-rata orang-orang yang berumur 40 tahun ke atas, 50 tahun, lebih cenderung mempelajari hakikat dibanding dengan syariat. Magai? Pengaruh ati. Kami mettona tarekki. Inatu nakkeda Junaid Al-Baghdadi, tania haddesa, iya ko engka tau 40 ni taung umuru'na, na mega mopi jae naiya decengnge napigau, malebbi mi ko mate ne ko tuoi. Iya nengka tau 40 ni taung umuru'na na mega mopa dosana ne decenna, malebbi mi ko mate no. Pak musolangi mani atuo-tuongeng linomu. Itu penjelasan Junaid Al-Baghdadi. Magai umur 40 itu menarik. Nagettenni tama dalam ke hakiki. Jadi mau tidak mau pasti, magai pandangan mulai kabur supaya nasuroki lebih banyak menggunakan mata hati. Kemudian kekuatan sudah mulai berkurang supaya kita lebih banyak bersandar kepada Allah. Kan makkitu. Jadi mammulani lega iyaro, parengkalingae mammulani teddeng, mammulani mataru-taru. Aga gunana? Sebenarnya kita ditarik untuk lebih banyak mendengarkan suara hati. Iyanaro. Tapi tania faktor umur bawang. Namo tau malolo, makkeda gurutta Profesor Doktor Nasaruddin Umar, ada namanya kematangan spiritual. Mabiccu mopi, masih umur SMP, tapi spiritualnya sudah matang. Banyak. Engka anak-anak biccu yang sudah matang spiritualnya, nasaba memang dari awal dibentuk. Makanya tu wija-wija, Bu, pengaruh ladde to. Biasakan dia datang sholat berjamaah bersama kita. Aja ni salai okko bolae main game, tabawai lo masigie. Apa degaga pakkasiwiang ri lalenna agamae tanggung jawab tomatoae kecuali sempajang. Iya sekkae de to. Nappangewangi mo tau panritae sekkae, hajjie maladdepa, puasae makkoto, tapi iya sempajangnge degaga tau panrita de nakkada, iyana de nassempajang anakmu tette'ki calla. Nalolongengngi he tau matoae. Iyatu ampai bainewe dua pakkutanana, massempajang mogo, massempajang mogi anakmu. Iya lakkaiye tellu, massempajang mogo, massempajang mogi bainemu, massempajang togi anakmu. Tellu pakkutanana. Jadi idi aroanewe tellu tu pakkutana. Massempajang mogo, massempajang moga bainemu, massempajang moga anakmu. Iyopo baine duani, massempajang mogo, massempajang moga anakmu. De ditanai makkeda massempajang moga lakkaimu, tania. Lakkaiye mitanai. Makanya mesti lakkaiye paringerrangi bainena, sempajakko. Iya ko de namelo tolaiwi. Sininna tama-tamana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engka hadir. Iyanatu ampai Bapak Ibu sekalian, parellu ladde iya sempajatte tausahakan. Sering saya ingatkan, lao lalui masigi massempajang di makkunrai. Walaupun ada sahabat yang bertanya, ke makkunrai makkutana, makkeda, "Iya garui di makkunrai ko Pak DJ tollo masigi massempajang okko mi bolae, nyawana roane okko masigi massempajang, pada-pada matoga ro appalatta?" Makkai Nabitta pada-pada. Tapi kesamaan itu diperdebatkan ulama, makkeda iyaro padana appalana makkunraie, kokki bolana nasaba keadaan. Engka tu makkunrai, wedding memang to de nalo sigie massempajang. Kega, nomoro siddi, akkadua mimmana sitaung. Januari mahakeka, Desember mahakeka. Kemudian yang kedua, melahirkan fitnah. Weddingmi pakengka fitnah kalau dia ke masjid. Kemudian yang ketiga, yang kewajibannya di rumah tidak terpenuhi ketika dia melaksanakan sholat berjamaah di masjid. De najaji nasunna-sunna untuk lakkainna dan tidak sempat mendidik anak-anaknya karena kesibukan, maka dia boleh tidak ke masjid untuk sholat. Harus naperhatikan. Nah, iya makkokkoe dena. Aga meta pigau. Meki mannasu, ya toddoka meni nappa ipessa. Porewaki pole masigi langsung manasu. No? Dena pada biasa, nappa lo mala wae, matajeng, ya ko capui wae nabunge, matajeng jolo. Rewa, nappa lo malaju, nappa inatunu maketta, ya ko marica aju maketta ipatuo, nappa inasu tuli onrong, apa makku ko isalaiwi. Iya makkokkoe dena makku ko isalaiwi. Jaji aga pakuttuiki lao masigie. Bahkan sering saya sampaikan, wanita sholat Jumat lah. Laoki majjuma. Maka mau sagena masigita. Wanita itu boleh sholat Jumat. Banyak dalil-dalil yang menunjukkan itu. Memang sunnah. Makanya guru tekali Sidenreng, iya tu makkunrai ko lai majjuma sunnah, tapi iya ko majjumai wajib. Beda itu. Berangkatnya sholat Jumat, berangkat pergi untuk melaksanakan sholat Jumat, hukumnya sunnah. Tapi ketika dia sholat Jumat, maka itu wajib. Sempajanna wajib, tapi sunnah mi lawe. Iyanatu ampai makkedai Aisyah, "Iyako pura, iyako majjumaka, massempajang loro ga?" Makkeda Nabitta, "Ajana." Bagi laki-laki wajib berangkat, wajib memang tello majjuma, iya makkunraie sunnah mi lao, tapi iya nassempajang juma wajib itu sempajanna. Laona mi sunnah. Nah, itu yang jadi masalah. Kadang nakkeda sunnah mo sempajang jumana makkunraie. Wanita yang sholat Jumat tidak usah lagi sholat duhur. Aga appalanna, Bu, sempajang jumae? Makkedai Nabitta, engka dosa de naleggai sempajang parellue. Engka. Napasipulungi Puang Allah Ta'ala, laopi majjuma atanna Puang Allah Ta'ala, umma'na Nabitta, nappa nalegga. Iye makkunraie de nilegga, apa de nalao. Tennawa-nawaini gare. Makanya sholat Jumat itu bagus. Ya, kalau ki Sidrap, ada masjid itu di Rappang Kota, masuk sedikit ke dalam, Masjid An-Nur. Itu jamaahnya kurang lebih sampai 300 jamaah sholat Jumat itu di lantai dua. Biasa kalau ka makkatoba sampai empat saf itu di atas. De'pa gau runtu masigi makkoro pabbere jamaah makkunrainna. Tapi memang di sana juga beda. Setiap malam orang sholat berjamaah witir. Iyana pura massempajang isya, pura massempajang sunnah isya, monrinna isya, mabbere jamaah ni mawittiri nappa madde. Bagus juga. Karena ada pesannya Nabi, kami tahu pesannya Nabitta. Janganlah engkau tidak berwitir walaupun saja, walau rakaatan, kata Nabi, aja lalo na de muawittiri, namo mani sirakang. Bahkan di hadis yang lain mengatakan, siapa yang tidak berwitir maka bukan golongan kami. Sehingga engka tau panrita makkeda wajib wittiri e. Syafi'i, Maliki, Hanafi, Abu Hanifah mengatakan sunnah. Kemudian salah satu ulama mengatakan wajib. Nasaba makkeda Nabitta, "Falaisa minni, bukan golongan kami yang tidak berwitir." Nanggai wajib. Makitu, makanya wittiri laloki, namo sirakammi. Makkeda pekko niatna, magampang. Uniakangngi massempajang sunna wittiri siraka karena Puang Allah Ta'ala, Allahu Akbar. Abbicara ogiki. Iya ko mekki mabbasara, usolli salatu sunnatul witir rakaatan lillahi ta'ala, Allahu Akbar. Iya ko demo patissangi, akkeda mokki massempajang wittiri ka po sirakammi, Allahu Akbar. Iya ko de natulle mulai ko wenni pemeng, iya kada bani pada-pada mui wenni riolo Puang, Allahu Akbar. Makunru tonganni ko demo patissangi ero. Iya. Usahakan itu. Banyak pendapat mengatakan, wah, pikoni ko meka massempajang tahajud. Mau bangun sholat tahajud, sedangkan kita sudah witir. Dena masalah. Yang tidak boleh dua kali melaksanakan witir dalam satu malam. La witrani illa fil lail. Ya ko mawittiriki, ko pura massempajang isya, tau to massempajang tahajud, tidak usah berwitir. Nah, karena tidak boleh dua kali. Makkeda pekko ni ero hadis saya, makkeda akhirkan witirmu. Iyaro wittirie paccappureng mutaro, dena salah. Iya namassu'e penjelasanna Imamun Nawawi, makkeda akhirkan witirmu, tania sempajang sunnae, tapi sholat fardu, bettuangenna aja muawittiri yolona issae. Jadikan sebagai penutup, aja mupale yolo, aja napura massempajang mangribi mawittiri no, nangka mopa sempajang issa. Purapa massempajang issa nappa mawittiri. Makanya Abu Hurairah berwitir sesudah sholat Isya. Makitu, tapi pokok motoki matahajud, dena nawittiri. Pada miko ramalangi to. Mawittiri sibai mange, tapi memoto massempajang tahajud, tidak masalah. Tapi tidak usah ulang witirnya. Engka to pendapat, tapi melemah, nappangewangi to panrita. Naseng ka ganjil. Iya matu ko pura ko matinro, oto ko massempajang sirakang, genna bali ni sibawa iyaro. Makkeda to panrita dena menana, dena mejaji iya tu. Nasaba naseng wittiri ganjil. Makanya karena ganjilnya ambil satu pada saat bangun, genna ni iyaro, nanti kau witir lagi. Wah, itu tidak boleh. Makanya Syafi'i, Maliki, Hanafi melarang itu. Karena itu tidak sesuai, hanya kaidah, karena tidak pernah dicontohkan oleh Nabi. Wittiri e pekko, bisa dua satu, bisa langsung tiga, bisa satu. 1, 3, 5, 7, 11, bisa. Kaga mawitiri 11 rakanna ko. Degaga. Ya, ciddi engka mo. Nah, iya. Nah, itu jadi masalah juga. Tidak masalah. Dena marigaga ko mawittiriki, iya to naro sempajang sunna e pegai-gai to, wittiri e namo sirakang. Jadi usahakan iyaro, Pak, Bu, iya natapura na massempajang issa, massempajang sunna ni patanrakangi monrinna issa e, awittiri ni sirakang atau tiga rakaat. Patanrakai monrinna issa ya, ajiji na dua. Rugi ladde ki tu. Makkedai Nabitta, siapa yang sholat empat rakaat sesudah Isya, maka sama pahalanya kalau dia sholat empat rakaat pada malam Lailatul Qadar. Berarti empat rakaat nilainya itu 400.000 rakaat. Patanrakammi sempajang ijamai monrinna issa, 400 rakanna nilainna itu 400.000. 400.000 rakaat nilainna. Sininna tama-tamana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engka hadir. Jadi, okki tu monro. Makanya ibadah sunnah harus sipakanjaki. Aja je tacapa iyaro makkeda sunnah mo. Penjelasannya Ustaz Adi Hidayat itu, makkeda iyatu sunnah e, ko deni jama, itu rugi. Tapi sebenarnya bisa makruh. Bisa berdosa orang. Wedding madosa tauwe ko de nassempajang sunna. Magai? Iya ko nacapai makkeda de to namarigaga ko de nijama, maka itu bisa ada ganjarannya. Tapi iya ko de memang to nasempa jama, ya itu yang baru tidak masalah. Tapi iya ko muattungkai musalai karena engkau menganggap hal biasa, maka itu dosa. Maka de madosa. Sholat sunnah itu luar biasa, Pak, Bu. Rata-rata pahalanya yang banyak itu yang disampaikan hanya sholat sunnah. Kalau sholat fardu tidak. Tasappa ni kade. Kaga apalana sempajang loro, makkeda nini ma sempajang loro makkora jana apalana. De gaga. Sempajang mangaribi de to gaga. Sempajang issa de to gaga. Sempajang subuh de to gaga. Iya sempajang subuh engka mo ciddi. Makkeda, siapa yang sholat subuh berjamaah di masjid mendapati takbir pertamanya imam, bettuanna tidak masbuk, tidak muharrik, dia berjamaah di masjid, maka sama kalau dia sholat satu malam penuh, berarti 10 jam angkana. Iyatu passempajang subuh, Pak, 10 jam angkana ko le massempajang subuh. Nabi makkeda tu, baya ko 5 mi menne imatta mabbaca ko subuh, 10 jam angkana tu massempajang. Karena satu malam penuh itu mulai tenggelamnya matahari sampai terbitnya fajar. Nah, nilainya itu 10 jam. Ya aja tacapa iya tu sempajang subuh. Makanya marejji tu najama sempajang subuh ko selleng mi, iya natania tau mateppe marejji. Ndo, makanya makkeda gurutta, ko meko mita selleng, ya ko malleppa ita, engka mana tu? Tapi ko meko mita tau mateppe, ya ko subuh. Ya na sempajang subuh te lao ko tau mateppe mi ko tuangkai, tapi ya ko selleng, ya ko malleppa ita, engka mana ko tu 10. Tidak salah juga itu. Pangka metto tau lao massempajang, ko malleppai tauwe, lao malleppa ya, namo de nappuasa lao to. Mo de nappuasa, tapi de namarigaga. De namarigaga, pa engkana tu kongka najama, kena pattempele'na. Iyamiro meloe natempele dessang. Ka makkedai guru, makkedai Nabitta, iyatu sempajangnge sitongenna ka pokok. Natafsirkan to panrita makkeda, iyaro sunnae, iyanaro tempele kongka lobba to. Ada bocor. Kalau sholatnya bocor, itu yang ditempel. Yang dimaksud bocor, bettuanna paringerrangnge masalah, bacana de nasukku, atau kedona de nasempurna. Kayak sempajangnge ka tellu, macca patai mabbaca, macca maringerrang, macca kedo. Iya ko macca mo mabbaca, de macca maringerrang, depa nasukku. Apa engka hadis, sahabat sholat dua rakaat, purai mabbere selleng, makkeda Nabitta, "Ulangi pema, depa mo sempajang." Na purani mabbere selleng. Ike kena yaseng sempajang, Pak. Apa purani mabbere selleng, nakkeda Nabitta, "Ulangi pema, depa mo sempajang." Na purani ro mabbere selleng. Purani tetto mabbaca, roko, suju, jaji kega na yaseng sempajang. Na purani najama, sisanna pura si najama dua rakaat mabbere selleng si, meni tudang, makkeda Nabitta, "Iya kadde po pema, depa mo sempajang." Napatanrakanna ro najama. Makkadde si. Sisanna pura si najama dua rakaat mabbere selleng si, tudang si, makkeda Nabitta, "Ai, akkadde ko pema mulangi, depa mo sempajang." Mette ni naseng, "Makkuami ro wisseng, cauni." Asa makkuami ro wissengnge ta pagguru na, nappa ipagguru. Jaji makketo panritero sange sempajang tennia ro sujud roko sibawa baca bawang. Engka paparingerrang, apa kapang kurangi salah siddinna tania sempajang. Yang kedua engka to haddesa, massempajang, makkatobbai Nabitta nengka sahabat pole. Mattengngai makkatobba Juma, nengka pole langsung massempajang sunna. Pura mabbere selleng, suroi padpe, makkeda mita, "Kum wa aqim sholah." Akkadde ko pia massempajang. Makkadde si. Sisenna pura si makkeda si Nabitta, "Qumu aqimus shalah." Makkedde si, ennetto rakanna najama. De'na namette Nabitta purana. Mappangewanni tau panrita makkeda, "Oh, malessi ladde batena de' gaga tuma'ninana, sehingga isuro mulai gangka ketellu. Apa de' nassa sempajang ko de' gaga tuma'ninana." Itu kato makkedaro. Jadi banyak pertimbangan-pertimbangan itu dalam penjelasan ulama. Tapi iya ko iya, uwite penjelasanna gurutta, tellu metopa. Macca pate kedo, apa iya makko masalai kedo, dosa to. Iya kene engka panitia ibentuk, panitia penangkap salat yang korupsi. To, passempajang korupsi tikkap. KPK to. Tapi apa, engka to tu passempajang korupsi. Iya nengka tau roko de' nalempu lakkana, sujud de' nalempu lakkana, tu passempajang korupsi iya tu. Pak, makanya Nabitta panga kaminang makalasie tau minnau ri laleng sempajang. Punggawana pangai. Makkeda sahabat, "Engka gapi tau minnau ko sempajang?" Makkeda Nabitta, "Engka." Iya nengka tau roko siba sujud de' nalempu lakkana, iyana tu panga kaminang makalasi. Jaji engka tau korupsi ko sempajang itu. Iya ko de' namakanja roko'na, bettuanganna de' nalempu lakkae ko to roko, panga iya tu. Jadi masalai kedoe. Kedo ero. Jaji macca pate maringerrang, macca mabbaca, macca kedo. Nappa yaseng sempajang. Makanya makkeda tu, "Inna sholati," khusus, "wa nusuki," nusuk. Jaji beda. Iya ko nusuk ibadah, iya ko as-sholah nusuk khusus. Najello iyaro, iya ko sempajang tellu, iya na de' gaga ciddi, tania sempajang. Apalagi ko dua de' gaga tegere. Iya ko de' nabbaca teh, makkobami lala matanna, maringerrang. Aga senna ero? Tapakkoro. Iya natinna mi teh maringerrang napangolo ko Puang Allah Ta'ala nappa mammekko, maka pajja togi maga togi tapakkoro senna, tania sempajang. Atau cuku i makkoe, nappa napenre, iya tu nasa cica cuku cica cenga. De' nakkeda cuku jolo nappa cenga. Engka tu lihat bahasana pattareka itu. Makkeda cica cuku, cica cenga. Bettuanganna cica mi atae massompa, cica tomi isompai. Makitu, tapi salah paham idi. Tapi mega tau mangkalingai, salah paham ti batena pake, de' nassempajang. Cuku bai makko nappa cenga nasa selesai ni. Ah, tau pusa to iya tu. Mesti pahang iyaro, bettuanganna aga, iyaro watakkale, cuku'i, cenga, batengnge. Iyanatu nakkeda, "As-sholatu mi'rajul mu'minin," iyami ko melo'i massempajang, teni pake. Ipakanjakini paringerrangnge, iyangga'ni ale, ipallaisanni ale, ataki ri Puang Allah Ta'ala. Iya, iyakini engka Puang, to makkedde'na, iyanatu yaseng khusyuk sebelum sholat. Iyampa iyatteangngi massebbo, magini iyatteangngi massebbo, Pak, de' nulle makanja ko to massebbo. De' nulle. Allahu Akbar. De' nullei. Iya nengka tau massebbo nakkeda khusyuk ka pammulanna pajaiwi. Paling matanre sirakang itu selesai nappa wedding khusyuk. Pak, iya mo paro puruna. Itu. Iya, makanya iyanatu ampai ko salaiyangngi tebu de' nawedding lari. Iya nakama te aja talari, jokka biasa ki. Pak, makanya Nabitta nanigi-nigi tau lari sibawani tu setangnge. Natengngi tu lari, maka poi ga tau nasa, "Poi, udah pimopa matu, lari, aja talari." Biasa-biasa saja, makanya pelaba te massebbo. Iyo, kopi matu sempajang sunna tatempele itu. Kanjakini sunna. Kopi ro tattutu, iyami ko de' tajamai sunna e, ya. Oh, kopi sikkiri e, tanto sikkirina tu. Astaghfirullahalazim. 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 Engka to tambaiwi. Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal qayyum wa atubu ilaih. Makkeda mana malampe ladde, na makkeda bami Nabitta astaghfirullah. Makkeda Imam Malik, de' nasalah. Iya Nabitta makkeda astaghfirullah, sitongenna de'ga dosana. Jadi ko makai ga dosa, ko makkeda bami astaghfirullah, de'pa nagenna. Patterrui, "Astagfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih." Nappai mapaccing. Iya ko makkeda bami astaghfirullah. Padami iya tu roko e, "Subhana rabbiyal azim wa bihamdi." Iya Nabitta katellu nabaca, Pak, de'ga dosana. Iya ko nabaca katellu appalang mammesseng. Iya ko makai ga dosamu. Iya ko katellu mubaca nappai passusu dosa, de'pa ga appalang. Ipagenna kapitu. Itu alasanna ampai engka tambai. Iya, iya, tappangewangi, engka to makkeda de' cicenna, namo ciceng mi ko manessa moi. Daripada katellu de'ga manessa surah, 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 surah. Ah, iya tu mubaca. Ya, namo ciceng mi, "Subhana rabbiyal azim wa bihamdi." Ya, manessa, ya, tokkono. Makkeda Imam Syafi'i, akkatellu. Aja na ciceng. Magai? Nasi ko cicami mubaca na de nalettu, de naga murennuang. Akkatellu pa, iya ko de nalettu pamulang engka upa dua, pada ko to melli bandike. Iya ko ipue ina malolo pamulang kan engka upa dua, iya ko ciddi mi muelli de naga murennuang. Engka makkitu, makanya beda-beda penjelasan ulama. Iya ko iya makkeda kega ne pake, pake manengi. Iya ko malessi mange cicang na tabaca. Betul? Iya ko santai imangnge tabaca katellu. Iya ko massempajang sunna ki de to ganggu ki namanyameng-nyameng pagenna kapitu. Pake manengi. Tergantung suasana, nasaba namoda bitta makko to maderri malampe-lampe pakumpunna, maderri to ponco-ponco. Makko matoro. Iya mi ko loki jupanda na otona te taccuri taleppa massempajang aja tabaca kapitu nasalaiki tu oto. Ikan makkomi tu. Suasana sholat juga itu sebenarnya begitu, mengikuti keadaan. Itu? Kita usahakan yang rubu aja dipaksakan. Ya, ko manyameng-nyameng sa disempajang sunna, ya, pelampe-lamperi. Mau toki mattahajud, pelampe-lamperi. Petetei sujud nasaba iya je tu sujud, pallegga dosa. Makanya ko sempajangnge dua tu kalimat. Iya mi ko toroko tiwi siba sujud napake subhana. Iyami tu dua, subhana rabbiyal azim dengan subhana rabbiyal a'la. Iyanatu ampai makkedami Nabitta, iya ko sujui sibarroko, taddenna dosana, pada taddenna nadoddongnge pole ri takkena jue. Jaji onronna legga dosae ko torroko, makanya ko torroko, makanja ko mettettai. Aja natappetta-petta. Allah, sami Allah. Depa tu nabuang. Ya, makanya PTT iyaro nalega. Makanya beda, makkedani gurutta Profesor Doktor Nasaruddin Umar, lengi sujud, lengi sajid. Yasengnge sujud watakkale, yasengnge sajid ruh yang dihadapkan di hadapan Allah. Itai alewe mangolo ditumpahkan dosa, kemudian duduk lagi baru baca, "Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni." Nappa si sujud. Itu membersihkan. Ya ko engka embere katong, penno carepa, ada sampahnya ditumpahkan. Mapai pakanjaki pe mani patamai wae, kemudian ditumpahkan kembali. Itu sudah bersih karena sudah dua kali dicuci. Makko mati itu sujud, tapi aja takkeda, "Wah, mega ladde dosaku, mega paganna iya keppa," salai. Itu sempajangnge mi pegai. Makkiro, di itu penting. Di makkomi tu ite elewe minta sujud di hadapan Allah. Pak, mega moje tu rupanna tau massempajang. Engka tau massempajang menre mangolo ko Puang Allah Taala. Engka tau, tau yakimi makkeda naitaka Puang Allah Taala. Nasaba dia pake, "An ta'budallah ka'annaka tarahu, fa illam takun tarahu, fa innahu yaraka." An ta'budallah, kasiwiangi Puang. Ri lalenna kasiwiammu, yakiko makkeda witai Puang Allah Taala. Iya ko de mulle pake iyaro, pake yang kedua. Yaki banno makkeda naitaka Puang Allah Taala. Selesai. Mega pu tu tau makkutana, "Sape ko carane sompa Puang Allah Taala, nije nangka diri, tapi ko carane ingerang?" Kade mulle dapi iko iyaro. Iya banna ro makkeda naitaka Puang Allah Taala, selesai. Yo, puidi tuli meki sapparangi laleng, manu paccenni paringerramu, aja na, poda banni makkeda, yaki banno makkeda naitako. Selesai. Na Nabitta metto makkeda, "An ta'budallah ka'annaka tarahu, fa illam takun tarahu," ya ko de mulle mitai, "fa innahu yaraka," yaki banno makkeda naitaka. Selesai. Dena na mega cincolana ko makitu. Apa mega to tau melo mitai na de gaga. Allahu Akbar. Wah, wah, dede. Itu aja na, yaki banno makkeda naitaka, pada kongka, okoro katabangnge to, engka goro, okoro nengka tau celleng okoro yase, yaki banni makkeda engka mitaka makkuaro, atau kacammi bolo makkeda naitaka tai pole laleng, de witai laleng. Selesai, ya banna ro, yaki banno makkeda naitaka. Naitaka Puang Allah Taala roko, naitaka sujud, maka nyameng, Pak, Bu. De na marajing perhatikan, na iya na tiasa al-khudu. Na iya ko khusyuk dua. Yang pertama al-khudu, yang kedua bitawadu. Makanya khusyuk itu ada dua, merasa disaksikan, diperhatikan, dan merendahkan diri. Iyana tiasa khusyuk, tania fokus. Apa de gaga tau massempajang mulle fokus e, Pak? De gaga. Iya muto Allahu Akbar. Tin, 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 nasayani ro mabbalu basso ni kata ko tania. De makanja ro. Makanja sollina tapi terpengaruh. Massempajangi Allahu Akbar. Oh, maka kanja kataddere'na. Tappa barasingeng te monri, nasallani ro barasingeng, ya kata, tappa naisseng je. Na setang. Jaji, de nulle 100% itu pasti lesse. Iya nengka tau makkeda kia massempajang de nalesse paringerrakku, iya ko tau marenna mateppa ka, iya ko tau mainga de mateppa. Pajaiwi iya tu. Jadi makkomi ro, Pak, Bu. Iyami sempajang makanja, megai paringerranna, magai. Tabedakang ya. Iya sempajang makanja, megai paringerranna narekko dibawa ke akhlak. Tapi iya ko hitungan pahala, iya malampe bacana. Hitungan pahala. Tapahani? Apa iya tu bacana sempajangnge makkeppelang, paringerrangnge rubai akhlak e. Makanya dalam tasawuf, as-salati anil ghaflah, as-salati anil yaqdah, as-salati anil hudur, as-salati anil ghaidah. Eppa. Iya ko makkedai gapla, mappamulai katabbere, lettu mabbere selleng, de metto ga ningerrang. De mega ningerrang, bettuanna de nengka naringerrang lao Puang Allah Taala, tuli mannawa-nawami. Allahu Akbar, bismillahirrahmanirrahim. Ko naro taro sandalaku, sandala baru apa naroko kelariang Muhammad Rasulullah. Alhamdulillahirabbil alamin, taggoncingang lomo garo motoro ke naroko kamale Arrahman Rahim, Allah apa demo garo komporo ke naroko de nappa jemi sanya ro mallo maliki yaumiddin, Allah sesakku de pau pulungi manaroko bosi. Tuli makkoro. Gappala senna iya tu, makkedai gurutta namo 50 taung massempajang iya tu tade na berubah lah, na paccecer, paccecer materu. Iyanatu nengka passempajang rajin lo mabbere jama, magala mpalette palla. Pappangewa bali bolana, nasaba pekko iya caranya passempajang Pak Ustaz na pappangewang, oh, bacanami tu makanja, paringerranna kurang. Makkiro, jaji ko meki pakanjaki akhlakta, paringerratta tapegai. Iya ko meki maega appalatta, palampe-lamperi bacata. Ka makkiro, tapi tania standar imang, engka tu sempajang. Iya ko imang 60 ayat yang paling panjang. Iya lao tengngae 30 ayat. Iya maponcoe 15 ayat. Iyanaro, yopi diasangi maponco, inna a'taina. Apa iya nakkeda imangnge, "Lam yakunil ladzina," nasaba malampe iya. Tappa matti di nasaba maitta iya. Tappa iyaro. Ih, mawatatto iya tu imangnge, Pak, marejji mettu ipile. Pak, makai ke bicaranna, sigaru-garu tau mateppe'e, tau munafi'e, tau maggurue tama selleng, kamana ko tilaleng? Na mabbicara mana tu ko massui? Iya tau mateppe'e makkeda, "We, maponco ladde je bacana imangnge." Iyaro tau munafi'e kamae pita naluppa tama nasa lampe pa bacana. Itu jadi makkuatu, de nrulle patuju mana itu ampai imangnge angolo watta bani di. Aja tangolo monri. Angolo bettuanganna ko bani Puang Allah Taala mangolo. Tauwe Puang Allah Taala peppatennangi atinna tauwe aja namurusu iyaro. Cuma engkami kaidah, iya ko mancaji makko palampe-lampe ponco-poncoki bacamu. Iya ko mancaji cepat sempaja cadidi ko, palampe-lamperi bacamu. Magapo egai massigilingang. Iya ko mancaji mangko, wadduha, wah, aqimis shalah, wah, kanja lagun. Alhamdulillah, bo rate-rate. Sisenna massempajang ceddi, ko lalo sama lagi, gaji itu mubaca. Ih, perlu to ceddi padecengi ya, he. Na pada-padamu itu Puang Allah Taala monroi mangolo, magi mubala iko cadiddimmu. Padamu iya tu raka ketiga, keempat itu, maka ya, iya ko pammulanna raka pertama, mettamo. Pa nalagorangi Fatihah, sisenna raka kedua, cinampa ladde mani. Natte gurutta tu. Naseng, "Tania pa imang iya tu, Nak, tau kapujiang mopa." Ngitu tu. Apa magi na Puang Allah Taala mana muji tu metta ri, magi na malessi ro nangkalingai tauwe, berarti sempajammu terpengaruh ko parengkalinganna tauwe. Tania pa Puang Allah Taala muakkatai to. Jadi perlu to hati-hati tu imang, yang pe ya ciaka mancaji imang. Sampai lo protes, baca katu mapprotes ima, Pak, dia mancaji imang. Jadi upasangi, mapparingerrang, Mak. Tapi katoi mappa, tapi ako sengka manyameng, idi sengka tau wajoe manyameng, kasadia mendidik anak-anak kita. Luar biasa betena guru perjuangannya itu. Menghadapi As'adiyah di Wajo ini sebagai benteng yang paling kokoh untuk pembinaan generasi muda kita. Dan itu luar biasa. Gaulnya juga luar biasa. Dan de nengka na istirahat gurutta dengan jihadnya itu luar biasa. Ye saliwengnge, Pak, mammulani. Sudah mulai goyang. As'adiyah yang masih utuh ini sini. Perluki matika anak-anak kita yang selesai di As'adiyah ditarik itu luar biasa. Makanya upasangi syukuruki anak-anak kita dari As'adiyah manfaatkan. Pakkapala korangnge aga ma pakai itu. Iyami ko kaidana Imam Syafi'i mi pake marakka imang, kan ada imam sementara toh. Imam rawatib ada imam sementara, artinya hanya Ramadan dipakai. Ya ko apalagi ko massikola ya anakta al jihadu fi sabilillah, ya ko engka yalengngi itu sebenarnya zakat, berhak memang dia dapat. Ko makkiro, ya je makanja ko engka anak-anak yatim ko he, anak kasiasi. Tabawa lo sengka makkapala nappa idi danaiwi, masigi tapake danaiwi, nappa rewa matu mancaji imang, maka nyameng. Alaki ko engka anak ko to na yatim ka daripada lo massikola, massikola de gaga dina kada tau no makkapala ya pawaja ko makkapala ko, ya ko stemma ko matu rewa no mancaji imang ko maka kanja. Iye wai bisa na kampotta daripada meki makka imang makarejing. Apa imang sio pegawai sara itu jama-jama mate. Pak mate pi nappa engka tolai. No, jama-jama mate iya tu, Pak. De'ga mettolai. Pak makarejji. Iya ko sanro, tappa engka passelena. Cinampa. Iya namate sanro, tappa engka generasinna. Nasaiki ya lette. Ya mega, Pak, mega tau pakarajai sanro e. De topa namarejji jamanna, ijempu. Yang terarewa. Iya Pu Imang talipongi mi. Eh, barasanji Pu Imang. Ngerang ya. Sisenna terlambat sitengah jang, de napaja inoko. Mana kemako imattangana, de patalipongi nappa engka maliwasa di tema cakke jaga. Wow, inoko. Iya ko sanro e terlambat sijang, de ninoko, Pak, mito malasa. Makko aga? Makko. Yolli Pu Imang mabbarasanji kenri patudang. Okko wirina renringe. Iya ko sanro yolli mabbaca doa, matteru tama kamarae. Makko aga, Bu? Makko a. Aja tasaka. Nalawissang. Pu Imang yolli mabbarasanji. Okko mirinna renringe pasanre. Lalo ni telepon utuna. Oh, betul lama kalau nangka di, oh, malau lisu. Mabbacani masyarakat, wow, madoni, tola al badru, nabacani paddoangenna, maka rukka makkunrai, dega, ki pole, mamna pengka, nigam sibawangengka. Sisenna makkeda Pu Imang Al-Fatihah, makkeda makkunrai, alo duroso, alo penne, awe. Nasuroi bacai Fatihah, duroso nillau. Makkoga? Makkoa. Pak, iyaro pappalayangnge maka raja saddanna nakkedana Pu Imang Al-Fatihah. Tappa makkeda makkunrai, "Ya, alo duroso, bettuanna meni bolo." De nabbaca Fatihah ro. Makanya di imang ko loki mabbarasanji aja takkeda Al-Fatihah. Takkedaki Al-Baqarah. De tu na. Tellu geso sitengnga tabaca nappa paja. Tapi mega toni ma memang makkokkoe apa praktis. Yoko kampokki ya mega ni ma praktis. Ya nabbaca doa Fatihah mani na Qul Huwallahu nabaca. Ya nakko ana matanna de gata e napalettu bawang. Daripada madosa bawang tauwe nasengi baca-baca malampe Pak Ustaz na makarukka. Ya bannaro simpel-simpel e ka cocok to. Maka pada udah lalu pada kada mape ko ta SMS bawang ni. Uki bani Fatihah siba Qul Huwallahu ta SMS si kada lettu di tu paddoga ku iko mani mempigau. Jadi masalah memang iye. Pu Imang yolli, patuda ku irina renringe, ko sanroe matteru tama kamara, ko topi ase'na ranjangnge. Pu Imang mabbaca doa tellu mi baki noloi, baca doa salama, baca doa wariala, posi bola. Iya ko sanroe lima, baca doa manuru, baca doa anak wali, engka maneng. Tamo ko ri laleng tudang, aga nabaca Pu Imang, salawa, Fatihah lokko Nabitta, Fatihah lokko mate, Qul Huwallahu akkatellu, Qul a'udzu birabbil falaq akkatellu, Qul a'udzu birabbin nas akkatellu, alif lam mim, gangka Ummul Muflihun, ayat kursi tambah dua ayat sesudahnya, lillahi ma fis samawati, Allahumma anta salam, nappa natutu Fatihah, 11 nabaca Pu Imang. Iya ko sanroe aga nabaca, lalabami tu matanna. Dega nabaca. Dega aga, aga pe nabaca. Iyana terakhir matu pura manna tebba ulunna lokae, napatuni dupana, nappa kada walo lo takkuala pasoro. Nah, selesai. Dega aga. Ih. Makkuami ro. Tappa iyaro nakkutanang, esso aga esso, essoni nasaba lokege nagae? Sipoaga nagae? Iyaji watanna idi ustaz e maccarama mabbusa timu e, pake mi, de nangkalingai, pake ni aya. De nangkalingai, iya ko sanroe mabbici na mana nangkalingai. Makkalai sanroe, ala dupa. Oh, lari masuk. Dupa, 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 de pada, oh, iya mana. Tapi de tona ko mero kampungku makkohe, de to gaga ko de gaga. Insyaallah. Nah, iya de to gaga ko. Alhamdulillah. Ya mesti tajaga iyaro. Tapakanjaki gare. Madari meto kaya, Pak, maka ada salah-salah meto ki je. Mahakekaki. Mahakekaki, yollini gurue mabbaca. Malatoni paccaya-caya. De nulle madecengnge, iya nengka anak-anak nappai jaji natuli duh, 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 duh. De nullei. Na de nulle sibawai pallago iya tu sibawa itu. Bis, bis, bis. De nulle sibawa. De nullei, de nulle, Pak. Iya ko meki pallaisang, ita pallaisang memang ni ri wettu jajinna. De nullei magi na barasanji, sa na barasanji 1000 salawa. Nengka haddese'na Nabitta nigi-nigi tau massalawa lokko ria ka 1000, pasti terhajat niatnya atau terhajat cita-citanya. Bettuangenna sininna paddoangenna engka natarima Puang Allah Ta'ala. Makanya isi barasanji itu 1000 kali salawat kepada Nabi, menunjuk kepada Nabi. Makanya itu baca barasanji. Makkuami tu. Maega apa tau nasa bid'ah, barasanji bid'ah. De nawedding dibaca. Tapi mappaccaya-cayai. Aga na iyaro? Makanya penting. Iya, de usahakan ero, malani musi, malani aga, apalagi ko maga senna, mappatemma Quran. Ini juga jadi masalah. Nollini gurunna lo lalangangi. Purani lalangang, nalenni ampello gurunna 300 sabbu. Tellu taungngi pangaji anakna. 350 esso lalenna, 360 esso lalenna sitaungngi, berarti sisebbui essona Pak Guru. 300 sabbu ampello'na, na 20 mi atu 5 rupiah gajina gurunna siesso. Paccaya-caya, sijammi, nalinga bali bola de natinro. Ter, ter. Mamose na tartenre-tenre to makkoe, to mapeddisi de napaje millau doang masalah. Iya, nariwaja maka soli, tak 2 jam. Itu gare, sisala memettoi. Makanya di Sidrap itu pernah diprotes. Lomba ayam ketawa, hadiahna motoro siba televisi, sisenna musabaqah tilawatil Quran, piala. Manu gaga lago, motoro hadiahna. Koniro naprotes meto masyarakat, nasa salai, engka lalo pak sapi hadiahna. Jadi, iyana de metto na idi mewai kampota manrasaki, iyaro guru pangajie, Pak, iyako napatemma anakta, we, motoro taliangi. Wih, motoro taliangi. Pije mega-ega memang mancaji guru pangaji. Pada mui Pu Imang. Iya biasa Pu Imang, iya ko pura mabbaca, yalenni lipa, yalenni kasoro. Na iya lipa e riolo, eppa lipa ciddi saping. Solina lipa e. Kasoro, tomate, ele kasoro, nema koko apa, engka mopa, ele kasoro, aja na kasoro, spring be e. Ih. Melomi ko napake itu, mana dari makanya mariawa meti penghargaan e paloko, imatta mariawa. Pak, tap, naiya manami, imange manami, jama-jamange to, mau manu biccu megere imange to. Karena idi nagerei. Maderri ya, pa, gande motoro tassi ni manu e lo bolana Pu Imang, polo panina nappa lettu. Padahal lettu nala imange nakatanni nappa makkeda, "Bismillahi Allahu Akbar." Nagere, iyaro ba dua lappai nabaca, belana tabawa, idi nabaca iyaro tagerei. Tappa lani bacana. Bismillahi Allahu Akbar. Ya bami tu. Maka ponco aja takkeda Bismillahirrahmanirrahim. Deno dipake pakkamasena Puang Allah Taala mabbunu. Engka to baca Bismillahi billahi Allahu Akbar. Engka to makkeda Bismillahi Allahu Akbar. Maponco. Ya ko de tapala iyaro mate bawanni. Maka ponco he. Iya meti baca ko to maggere. Angolokkoki Baitullah, kemudian ajjenneki nappa maggere, pak mega to tu tau manu e najenneki nappa lena de najjenne. Mega. Itu adab itu. Ajjenneki dalam keadaan suci, namotu to melo mattoba, kanuku to majjenne to. To majjenne jolo, nappa to mattoba. Yo, pu idi to mattoba jo, nappa lo dio. Sigilingeng mettoi. Usahakan seluruh anggota tubuh yang lepas dari kita itu dalam keadaan suci. Makitu, jadi saksi itu. Kecuali wanita yang haid yang kemudian gugur rambutnya tidak masalah. Ah, iya, miko meki mattappa ulua, jangan dalam keadaan haid. Nanti sudah berhenti, sudah mandi wajib, baru tappa ulua ki. Makanja. Purapi majjenne nappa mattoba, makanja. Dibiasakan itu, dahulukan itu. Makkiro. Pamega to de naperhatikan ero. Pada mija ko to metama masigi e, pala yolo je tauwe. Untuk membedakan bahwa ini tempat berkah. Baca nih, "Allahumma ftah li abwaaba rahmatika." Iya ko to memmassu, "Allahumma inni as'aluka min fadlik." Kamponna gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle almarhum almaghfurlah di sini itu luar biasa. Barakka'na ko kampota e, barakka'na to panrita. Itu luar biasa. Salah satu ulama yang bisa merubah sebagian besar wilayah Sulawesi Selatan itu, dan pengaruhnya luar biasa. Dan dia adalah ulama yang mukasyafah. Bahkan ada gurutta mengatakan beliau itu adalah waliullah yang disembunyikan oleh Allah. Nasaba iya tu pasuru i gurutta, pimpinan pondok saya, Kiai Haji Fathuddin Sukara. Saya di situ mengabdi, alena pasuru i gurutta. Dan beliau itu mengatakan, iya gurutta upasuru, pas upalenna, de memettoni gaisa'na. Pawalung mani bawang. Tu gurutta. Dan beliau yang sampaikan langsung sama saya. Nasaba ni lao meto makkeda, "Iya ko mate ka na Aji Patahudding engka, ya alena musuro pasuru ka." Dan beliau hadir pada waktu itu dan alena pasuru gurutta. Napa memang? Nasepurano palenna gurutta, usappuru de metoni gaga. Itu waliullah. Tanazzalul malaika, itu malaikat turun yang menjemput. Memang wali-wali Allah itu tidak mati di sisi Allah. Makanya barakka'na gurutta sampai hari ini sebenarnya itu luar biasa. Tapi marejjingi dapi, padai mutalai gurutta kaka, aga malanna gurutta ke Jadurah Manambo Dalle, nasai maka bela nak de nulle dapi. Iya gurutta ulo bolana de nangka na de nasempajang. Ele ulo nakkeda bainena massempajang, wenni ulo makkeda gurun bene massempajang. Setengah esso ulo makkeda massempajang. Na de mana nangka na de nasempajang kongka, jaji sempajanna gurutta de meto nangka napattutu. Iya kongkai tamunna, iya mitu napaja, tapi iya massikkiri to ko tu mabbicara sibawa tuli massikkiri to tu. Purani matu tu marewani massempajang si. Tu gurutta. Jaji iya ko mega memang toni sempajanna tae na tuda biasana, okkoni tu barakka memang tona. Jaji iyaro nala makkeda gurutta, iya na mega na sempajammu ne tuda biasamu. Iya idi mega mopi anontongatta ne sempajatta. Maderri lalo napangaruhi sempajangnge anontongang. Ikkelappi nappa lo manontong. Anu na ikkelappi nappa lo massempajang. Nasejjong yolo na ikkelas, sisenna ikkelas. Allahu Akbar. Bakko di matane. Nasa de to karena paja di ikkelas. Ikko acarana, de nulle madeceng. Iya nasempajangnge tuli nomoro dua, de nulle madecengnge. Pak, makai ga tau makoro, Pak. Mepi massempajang nalo mappatopporing. Mappatoppo wae pella. Iyana lettu na Fatihana mi baca lam yakuni naseng makku inanreku ko iya ubaca, lessi. Tettai terpengaruh, makanya tinggalkan kalimat terakhir la ilaha illallah. Pokokna degaga, tinggalkan semua. Apa iya ko jama-jama lino, Bu, degaga purana. Kenrong lao degaga purana. Makkedaki purapi, degaga iya tu. Makanya makkeda gurutta, usahakan sempajangnge matoroko. Aja neko matoro sempajangnge. Apa iya ko sempajangnge matoro, ko nyatama papisaui. Iya ko iko matoro sempajangnge, maderri mepi tu assara massempajang loro. Mepi sa massempajang mangaribi, apa tuli makkeda matupi, matupi, apa natajengi purana jama-jamanna, na dega purana. Pura massessa, meki maddakko sessa. Pura maddakko sessa, meki masserri. Pura masserri, meki mappel. Pura mappel, meki mannasu. Pura mannasu, meki mappalena penne. Pura mappalena penne, meki manre tauwe. Pura manre tauwe, meki mabbissa penne. Pura mabbissa penne, makkedai pajana, mesi gala mappulo sessa. Pura mappulo sessa, mesi leppi, pura leppi, mesi sarika. Tani gare. Dega purana. Apalagi ko pabbalu. Jaji iyana itu jama-jamata meta taja pura degaga. Iya sempajangnge engka purana, pura tajama de naga tania sie tu matu liassie tu monri. Ya, makanya tapakanjaki. Tapi insya Allah rajin manamo mabbere jama tokko padi. Makkunrai terutama. Sukkuru tapannoi masigita, bettuangenna tarosiwi, tarosiwi. Ka masigi wonroi pa lepa maccarama, lepa massempajang. Makkedaka masyarakat kuttu, imakkurang pahang. Alena bang, alena to kama, alena to mancaji ima, apa dega jamaana. Alena kasi messengi. Leppana majjenne, bamopu leppa majjenne. Senna meka tama kamai. Kaka, dero kapa kada tu siba. Engkani ku yoloku tattoni madeppe na utanaini maka ka, tuli di memi ga massempajang nasa. Iya ko tangassoi, ko loroi sta sibassara, Pak, makalani ko loroi, Pak, sibassara. Makomi tuli ceddi kumi. Iyami ko mangaribi na maderri engka tellu. Iyami ko mangaribi na engka tellu. Iya ko subuh inasa maderri to degaga, maderri to engka. Kau makko memero, kada imani nasedina, ku iya idina, tikku laleng niga suro ko kama. Ka idina, majuni, wah, gilini mita ka nasa sau supu paku, puh, nasuro palempuri na cadidiku. Gilinga, niga je melo siba palempuri na cadidiku mi. Suro ma, nabacai sau supu paku, luruskan dan rapatkan, aga ne palempuri na cadidiku. Demi lo podai kada galo yolo bawang no. Tenega. Giling awaseng engka tau degaga tapi. Makkunru to iye. Jadi, tapi nulle kebiasaan ro kasi makkeda sau supu pakunna mo cadidiku mina suro to nak palempuri. Ini juga jadi masalah. Iya makkeda ka, wih, marajing. Iya tarosi masigita. Dari jetoje tu masigi KDI mi katte doja imang. Iya nasisala tona imangnge katte edena. Oh, pangka tona masigi, Pak, sisala di pegawai sarana. Megani, megani makkokko apa engkana insentifna, engka tona janci menre umrah. Mammulani sisala. Mammulani sisala. Bettuanganna, tapi barakka'na ko insyaallah. Ya nengka mupa je tau matoa tu insyaallah. Iya mi ko tau malolo maneng na kepentingan maneng na masolang itu. Pak, iya tu ko agama ipajokka, Pak, makko apa tette engka tantangan. Masigi te pajokka makko pasti engka. Iya ko bicaranna te meyangkalinga dega jaji. Ko protesna te dega jaji, Pak, mabbicara maneng te tu. Namu iya tu de nengka nacora, Pak, maprotes to. Tapi sanna alena isuro dega, pada mi ko bangi te nase, iya anu sia tu bang asyhadu asyhadu. Iko nape maju, nairita, magatosi ko iko. Maka iya tu de apa namelo. Makkatobba itu nasaba kato narekka, iya alena nape makkatennimi tenre-tenreni. Maka watang. Iya, iya, mamake Pak dakwah, ura jipaga. Tasekkame manyameng mancaji ustaz e, makkeda manyameng ustaz e, maccarama taccunampo lo itu isi maccarama ipanre aga, de na manyameng, Pak. Maka raja jama-jamang. Magai. De ni appallebbangeng paddissengengnge, icalle ko siumonri kalagengngi. Ko isubbui paddissengengnge, yappallebbangengngi na de dijamai calla tau. Rajinna. Iya ko engka ilmu de ni appaggurungeng, iya ikalangengngi ko suri monri. Iya ko iya paggurungeng nappa idi de ni jama, icallai kabura mattakkanna. Makana engka ustaz, assidakkaki, nigi-nigi massidakka ilomo iya dalena, ipabelai iya pole pabalae, iyakka musibae, ni lodongeng malaeka, tama suruga kaminang masija, sisenna lalo celengangnge makkapajjami ustaz e nasorongi de napaleppa. Ya, iyanatu ustaz masalah to. Naisseng aya'na, naisseng haddese'na, tapi de najamai, nappa alena tuli massurongi, assidakkaki, puah, majjello menre assidakkaki, nappa alena de nasidakka.